mada longe ju guri bondona gorong. Se poredi amar porom guru, porom pujjo Bonobhantere bondona gorong. Siyot Dharmapriyo, ei Moitri Sen, Gyana Sason Bhante, somosto uposthit agon Bhante, tare moitrimoy subho ashirbad ebong upasok upasika jara tumi egottor oiyo, tomar dirghokal hito suk mongol kamona guri, badi guri hoyekkan dhormo hoda hobatte jangor. Bhogoban Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho te jekke edokkon song baji elo, te dimmani bhante unore dhormo hoda hodo de. Te binne udiboyo hodo, "O bhante lok, jogodot seran jinis sangadik durlob, orthat durlob ortho Changma hoda, hakkai no paide." Siyen seran jinis hi hi? Ekkan hotte manob jonmo lona, manuj ijebe jonmo grohon gorana, siyen sangadik durlob, hai no pai. Bohut punyor phole te manuj oi jede. Te senotte hoide manob jonmo lab gorana birat ekkan durlob. Te di nombor hotte jogodot Buddho utpotti hub durlob. Buddho harai utponno no on. Te Buddho sason lab panayo bari durlob, harai lab guri no pare. De, di nombor. Tin nombor olode hi, sodhormo srobon durlob. Dhormo hoda harai huni no pai. Tini ami je ekka ekka hor ikkunu, ini mane sodhormo sason age hinetten ikku jaok ekka ekka hor, tumi ekka ekka suniba. Jekke Buddho sason no tebo, sekke iyeni mane hissu no tebo. De, sekke lakh lakh koti koti tenga dinei di ekkan dhormo hoda sunim, suni no peba. Emon mane durlob obo goi de ai de. Te se nombor otte probojja lab gorana bile hub durlob. Probojjayo harakka lab guri no pare. Jodio ba amare se jon degor, dukko bhante degor, iyen sohoj hoda noi hide. Iyen olode bohut jonomor jar jar punyor phole mane siyen lab guri pacche de ai de. Te senotten te jekke jeda elo, sekke dimmani ei hodan hodo. O bhante lok, seran jinis jogodot bari durlob, ekkan olode manob jonmo lab gorana durlob, di nombor otte Buddho sason lab gorana durlob, tin nombor otte olode sodhormo hoda sunona, dhormo hoda sunona, probojja lab gorana, siyen ekkan bari durlob. Ei seran jinis bari durlob oye, seran jinisottun tumi hi manob jonmo lab goccho, birat ekkan durlob jinis lab goccho de noi? Ei, iyen ekkan birat mui durlob jinis lab gocchong, iyen hono sohoje lab no goro. Tomar otitor ei manob jonmo lab gotte bohut kichu punyo gora pocche, bohut kusol kormo sompadon gora pocche, bohut hosto gurinei tumi ei manob jibon lab goccho de, sohoje noi. Te iyen hokke buji paribagoi? Tomar jekke nije nije gyan shokti udoy obo, gyan shokti udoy onei lokottor gyan ebong dibbo chokku utponno obo, porositto bijonon gyan, ei je oloukik shokti lab ole sekke te hoi paribe de, tomar mane manuj je jonmo goro ei hoto kothin, kothin jonmo grohon goccho ebong hoto kothine iyen lab goccho, sekke te buji pare de san Bangla hoda, hoto dhane hoto sal, te sen buji pare de. Sene bade mone gori, "Wa, teyo manuj, teyo manuj," sadharon bepar mone gori. Hintu manuj ijebe lab gorana iyen sadharon bepar noi. Jodio ba manjottun, sadharon manjottun akangkha thai de ui debota Brahma. Hitte manjottun debota Brahma suk bohu bohu gune bej. Hintu debota gune bile iye goronde, manusso jonomon prosongsa goronde. Ebong se Buddho prosongsa gocche. Hitte manusso jonmo, manusso jonmon, manjo jibonon prosongsa goron, ba sen tara daraj goron. Ei manusso jibonottun olode tui nirban jebar holeyo tor sohoje paribi, sorgot jebar holeyo sohoje paribi, Brahmot jebar holeyo mane sohoje paribi. Te senotten ei manusso jibonan olode mane bekkanidi dege, bekkanidi jei pare de ai de. Te manusso jibonan senotte dangor. Te hitte jemon manuttun suk thele, bej judi suk ole, suk utponno ole, dukkan mane no oi, dukkan tara buji no paron. Jemon tumi jara jonmogoto bhabe dhoni, mane oyono dhoni bole building sattala, attotala, gari bari, hono hissu hajjo ba obijog nei, tara judi dukkan hom, mane upolobdhi guri paron. Te tara siyen bekkani age jehetu tara se dukkan upolobdhi guri no paron. Te jigune ekkere jonmogoto hoite manuj jonmo grohon gocche hintu banga banga ghor, tot din mane hajjo hajjo heno pan, gome habor subor hoi no padon, mane manjo idu obohela. Te sekke tara buji paron de, mane manob jibonan mane hi duk. Sen sakke sen buji paron de ai de. Sen nijor upolobdhi oi de. Ei manob jibonottun, manob jibonot idu suk-o age, duk-o age, hitten ei suk ebong duk upolobdhi guri garai dukkan no pai para, sen tara dukkan no pai para, pappan borjon gurinei guri, sukkan orjon gurinei guri, tara sorgot o jei paron ebong nirbanot o jei paron. Ei senotte manuccho jibon olode mane neutral, neutral dokke de ai de. Senotte ei manob jibonan lab gorana yo hub durlob ebong sen Buddho yo prosongsa gocche ebong debota Brahma-uniyo tara se manuccho jibonan mane prosongsa goron. Idu itte idu olode dukkano dege, sukkano dege, ei je suk duk de dai, se sukkan dukkan de dai gyan upolobdhi gurinei guri gyan lab guri pare de ai de. Te amattun tole tara norok, posu pokki hule, preto hule, osur hule. Ini olode tar sugor les matro, mane ekkana ekkana bana suk, mane hi siyen bujon hobor no pande. Mane suk hi jinis siyen pojjonto upolobdhi guri paron de. Te senotte manuchun jano jonmo oi jai, jodi ba bade habore ekka ekko duk peleyo, je ekka mono bidire ekkan je manjottun je suk thai, pagolottun je suk thai ekka ekko de, ekka gole suk pan. Hintu posu pokki hule gele, norogot gele, osur hule gele, debo iya, preto hule gele, siyen o nei. Mane bana duk, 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 hono sugor hono hissu nei. Te jar phole tara suk je age, siyen o tara mane upolobdhi guri no paron, hobor no pan. De, to hintu ki tara. Te siyen olode bekkani dugo jaga hi, norogot pole goi, preto hule gele, posu pokki hule gele, osur hule gele. Ini olode omonusyo. Te siyen gelo olode manuchunor toledi. Te manuchunor uguredi olode sogan debolok, sulogan rupo Brahmalok, seran orup Brahmalok. Ini olode amattun debotaun bohu gune sugi, aro sittun bej rupo Brahmalokkun besi suk, aro sittun bej orup Brahmalok basiun sittun bej suk. Te sidu emon suk, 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 suk gotte gotte, mui jemon udahoron dilung, manuchunor jigun manuchun debo jonmogoto bhabe dhoni, habor obab nei, hajidor obab nei, bekkan hissu obab nei, tara dukkan ekkan hom upolobdhi oi. Mane maje moddhe oi de dukkan upolobdhi. Nei? Ei debota uno sidu tar hono habor obab nei, hana dana obab nei, rog bedi nei, edokke je duk, se dukkani mane nei. Jar phole tarar dukkan nei de dokke lagegoi. Tara maje moddhe ekka ekka mane duk pande ai, duk pande ai, siyen olode saririk duk noi, siyen olode manosik duk. Manosik duk hinekki? Siyen manjo dara noi, debota dara noi. Tara nijor ogyanota dara duk pande hi. Manuchune jemon etare etare hingse gora gori goron, hattun te dangor ole hingse gora gori goron, debota unottun siyen age. E tara dukkan palan delo siyen. Ekjone jodi tattun jodi dol oi oi, tara hingse goron. Ekjone jodi tattun majon ole goi, tara hingse goron. Jemon ta gorottun, ta goron jodi dangor ole goi, sot hingse gora gori goron. Siyen tara, mane tara ogyanatattun, tara lobh desh mohottun, tara dukkan sristi goron de ai. Te hintu tara saririk bhabe hono duk no pan. Ite edokke gorom nei, thanda nei, haddor obab nei, hono hissu nei, jen lage sen mane padon. Saririk bhabe duk obar hono karon nei tara. Karon tara sorirano, ruppano hub sukko. Mane tara noi hub sigon. Te tara saririk bhabe duk hom pan, tara duk pan olode manosik bhabe. Dei? Te senotte manosik bhabe senotte eke oporore hingse gora gori goron tara yo. Te senotte sidiyo mane je dukkan puro amadokke duk no thele, saririk duk no holeyo je manosik dukkan age de. Senotte tara eto mane sidu sugot thande, ui jemon mui udahoron dilung, manje idu sugot thakte thakte ei dukkani jemon upolobdhi no oi, tara sidiyo mane sugot thakte rongo purti gotte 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 hokke je tara eto lamba ayu hokke thum oi, tara yo nije hobor no pan. De, ei senotten, ei sidu olode suge, suge gyanor upolobdhi no oi. Ar ama toledi jara agon, tara olode duge gyan upolobdhi no oi. Te ama olode idu sugo age, dugo age, ei senotte manusso jibon, manob jonmon dangor ebong durlob oide hitte, idu suk duk de dai, den de dai, tui hi pebar saj? Suk pebar saj, na duk pebar saj? Sen bujine buji, oi suk pebar sele, tui je hamani loi suk utponno oi, Buddho hotte kusol ham, punyo ham gorile suk utponno oi, se hamani gorile loukik bhabe jodi tui suk, loukik bhabe jodi se hamani goroj, loukik bhabe suk lab guri paribi, ar lokottor bhabe gorile lokottor bhabe mane tui suk lab guri paribi de. Te senotten ei manob jibonan mane hub mane durlob oye age. Te tumi manob jibon lab goccho, iyen mile ok morot ok. Te mile ore jodi nirban jei pare, mile o punyo ham guri pare. Te senotte sen doi dukko guri no lab nei. Te je jiyen lab gocche, ta sudu manuj noi, ar tomar ongo protyongo poripunno age. Punyo ham guri paro, nani? Te senotten ei tumi manob jibon je lab goccho, nijore dhonno mone gurinei guri, iyen ekkan birat sujog mone guri, se sujogkan mane Buddho hotte obohelai no gorana. Te ikko manuj jonmo lab goccho, muri mara je manuj oba hoide hono nischayota nei. Ede, esenotten hono muri mara hudu je jonmo lab goccho hono nischayota nei. Te hiju ta sen nischit guribatte Buddhor hoda hotte, mane punyo ham gurile se manuccho jibonan hoito te hiju aja guri pare. Mane mui manuccho jonmo boi, sedokke aja guri pare age. Esenotten tumi nijore dhonno mone gurinei guri, manob jibonan birat punyomoy jibon, dangor jibon se mone gurinei guri, manje jedokke guri helai felai, ei dhormo bicche no jadon, porokal bicche no jadon, punojonmo bicche no jadon, ei somosto ini punyo hamani bicche no jadon, se sigunore no sene, no sene, no sene, tumi Buddhor jiyen hoye, Buddho jiyen hoye de hi, pap gurile duk pai, punyo gurile suk pai, kusol gurile suk pai, okusol gurile duk pai. Ei Buddho hodani bicche jene je kormo age, kormo phol age, porokal age, ihokal age, sini bicche jene je iho porokal, kormo, kormo phol age bicche jene je oi papottun biroto thenei punyo ham gurile, te hotte tumi ekka suk lab guri pare. Hotte hotte ei durlob manusso jibon lab gorana ekkan sarthokota hi? Mane hon manucchoi ei durlob manob jibon lab gurinei mane sarthokota lab guri pare? Ei durlob manob jibon lab gotte bile ikko bile doctor degree lab gocche, siyen sarthokota no oi Buddho. Ikko bile birat billion billion dollar-or malik oi, ikko Bill Gates age, tarpor ei Warren Buffett, tarpor ei Jeff Bezos dagi agon. Siyen Buddho siyen sarthokota no oi. Karon siyen olode hanokkoi ni. Te manob jibonor sarthokota hoide Buddho, hi golle manob jibon sarthokota oi ebong har sarthokota oi? Buddho hoide olode gyan lab, sodachoron. Je manuccho ei diyen ham guribo, tar te manob jibon sarthokota oide. Je manuccho dhormo hoda suninei, dhormo boi porinei, manjore dhormo alap gurinei, te jodi gyan lab gorede oi, se gyan labor darai te hubon pap, hubon punyo, hubon kusol, hubon okusol, hubon ihokal, porokal ebong dukko mukti nirban ibeni je hobor pai, ei sen olode tar manob jibonor sarthokota. Manuj je ecche, manuj eya sarthokota olode tar siyan. Manuj ecche bile ekko doctor degree oye, tar birat probab protipoti age, jos kedi age, siyen Buddho sarthokota no oi. Manujo jibon hoibo jibon, bej bajile 80 bojor, 90 bojor, ba 100 bojor bajile de ai. Te sini sokko birede jai goi. De, te senotte siyen sarthokota no oi, sini are pai. Te Buddho sarthokota hotte, ui jiyen hongor, ekkan olode gyan lab, di nombor olode sodachoron. Sodachoron mane Buddho hoide tomar grihisil, grihisil hi, Ponchosil, Ostosil. Probojjodarir 10 sil ebong bhikkhusil. Ei upasok upasikune grihine jodi tara Ponchosil, Ostosil palan, tarar te manob jibon sarthokota. Ar bhikkhu sromono, iya sromono jodi ta silun sala palai, bhante bhikkhu jodi ta silun palai, te tar sarthokota. Bile te bhante oye, bhante sil no palai, siyen hono lab no olo. Sromon oye, sromono sil no palai, taro lab no olo. Senotten ei Buddho hotte durlob, mane durlob no paide jinis tumi lab goccho, iyenor sarthokota olode diyen, ekkan olode gyan lab, di nombor olode sodachoron, mane sil palana, ja silun te palana. Ui tumi ei mone no goriba de je ekjone bile, ei, ekkore goda egor egor, koti koti egor egor jaga age, koti koti tiye agon, gari bari age, hana dana hono obab nei, tar jos kirti age, sen sarthokota no olo. De, tumi sini sene sei, mane, dhonor proti eto, dhon lab guribar, se proti eto eto mane no jugine, otite ja punyo goccho, punyo gurile tomar se punyor phole tui, punyo tui thai diyo, aste guri guri gai gai sini jebo. Tomar jodi punyo thai diyo, ar jodi punyo no thole, manjore thogene, marine, julum gurine, honodin dhoni oi no pariba. Punyo thele, bottomane otite jodi punyo thai, aro jodi tumi jodi bottomane dole dale sil palo, sil palele gai gai punyo thele se punyo gai gai phol dibo. Dei? Sil palor mane ortho olode hi siyeni? Punyo guri, punyo pholan beda dibar se sujokko guri dotte. Ar tumi jodi sil no palo, punyo no goro, ui punyo pholan badagrosto gorotte. Dei? Bujjo to? Je manuccho jettoman tar otitor punyo age, te jodi papomoy jibon japon gorede oi, te otitor punyoan se dagi ragatte. Mane sen ebar moto sujokkan no dette. Te ebar moto sujokkan dena hengeri prakritik bhabe, orthat tumi jodi iho jonmo dole dale sil palo, manjore onyo no goro, huri no goro, isen olode, mane te punyo pholan bera diballi, ekkan sujog guri dotte. De, jemon tolottun judi jekke ui udonde bu, sekka judi iya madiyan dabi dile se ui udi moronde no. Sene ki, ei mane aguno sedokke, aguno judi dagi dojje, aguno gai gai mori jebo. Ei iyen olode tomar judi punyo thele, punyogan gai gai jebo. Sen manjore marinei togene hiye judi dangor obar sele, sen honodin sombhob noi. Je, sen hintu dangor oi no pare. Ei senotten ei manje iyen gotton, ubon gotton, sen guri eto mane sahida barinei, sen guri no guri, no guri, dhormo to ja lab goccho, sinir darai, mane sodachoron, sil palene pale tumi gurile, ei sen tomar te ihokale suk obo, porokale suk obo. Ihokale judi suk oi di oi, te sekke porokale sugor nischayota di parede. Ihokale suk bolte hinu ki? Iye dhon sompotti loi suk gotton, sen suk noi. Te mule jemon Dharma Bhante bo holo, sil palale monor suk lage. Ei se sukkan hotte, Buddhor asole sukkan hotte je siyen. Se bile manjore hoti guri garai, guri garai te dhoni olo, siye suk nei siye. Mono bidire tar joler, mono bidire tar dau dau gore. Mono bidire tar suk nei si, manje bekkun di ai. Puri manjore togeye, gari loye bari gocche, iyen gocche, ubon gocche, mane bekkun di ai manje suge age. Suge nei. Ta monanot suk nei si, ta monanot joler sekkene. Manje no degon di ai siyen. Te hobor pai di siyen. Senotte oi sukkan olo hudu, sukkan olode monanot. Te monor sukkan huttun oi, ei sil palele monanot suk ejede de. Te senotte sil palana hi? Jemon je Buddho Ponchosil hoye, hono poran bola hor beni mare no pelana. Ar tomar jodi hor no mare jodi mori jande oi, sen tomar duj noi. Buddho jen hoye Pali di, "Cetanahang bhikkhave kammang vadami." Cetona. Mane tomar maribar cetona jodi no thai di oi, Changma hoda hobor pena. Mui je marongor, soseton bhabe, siyen mane no gora. Tomar ojante jodi hono prani mori jande oi, siyen tomar duj noi. Siyen tar kormo duj. To tumi jodi hobor penei marade oi, sekke siyen tomar duj, siyen kormo olode de. Te senotten ei hono prani hotta no guriba, mare no peleba, hotta golle ekkan duk, duk dile ekkan, pranire duk dile ekkan duk. Hotta golle olode jidu joto jatte debo jonmo, monusyo jonmo, posu pokki loi jok, jidu jatte olpo ai. Mane ba, iyot badi sang no hoda. Te siyen olode prani hotta golle. Te pranire agat golle hi duk oi? Pranire saririk bhabe duk dile, muk gurinei, ide malinei, je hono prokare duk dile, se manuccho olode rogagrosto. Rogagrosto mane hotte hone? Amattun rog, di prokare rog sristi oi manjo idu. Ekkan olode kormo karone ba kormo sristo rog, ekkan olode ami je poribejot thebong, je jolobayut, je poribejot thebong, je haddo hebong, seni darai amar je haddo jodi gom no oi di oi, sen ekkan rog sristi oi, se kormo darai. Abar je poribeje age, poribessan jodi dusito oi, sekke se dusito dulo bali loi, dusito abohawa loi jodi rog sristi oi, sittun jibanu sristi oinei jodi rog sristi oi, siyeno kormo darai oi. Hodokkani olode poribessan gom, tor hana dana gom, se rog sristi ole, siyen olode kormo sristo rog. Se kormo sristo rokkani daru hale gom no obo. London jok, India jok, America jok, jidokke tenga horoj gotto poisa duk pebo, no moribo. Tumi somajot sele sidokke deba manuj. Prochur tenga horoj goron, idu jan, udu jan, porikke oile dora no pore rokkan, hintu rokkan te duk pa. Doctor-e dori no paron, boiddo dori no paron, kobiraj-e dori no paron, tar hintu te duk pa. Ejen bujo poribo de, siyen olode kormo sristo rog. Duk par hintu segar moron, moron tulle duk par, no more. Ejen olode hono pranire, hono jonmot sangadik duk di, sene dugor pholan tattun bhog gora pore. Bujjo to? Esenotte tumi nijor suk sebatte, nijor suk obatte hono pranire mariyo no peleba, mari pelele badi ayu obagoi, ar pranire duk dile rogagrosto obagoi. Te tumi bujo sobe, hono manuj rogagrosto okkoi. Dan dila diya, dan dila jodi tumi pranire sedokke oile rog ole goi suk obo ni? Ek godel tenga agon, dine rede duk, iyen osuk, iyen duk, iyen duk. Taro duk, poribaro manuchunoro duk. Te senotte siyen no pebatte hono pranire tumi agat no guriba. Sibe mane pigiri ok, hono prani ok, ebong manuj olode hodai nei. Te senotte nijor sukkan no aro para, tumi jodi manjore agat golle, mare felele, te toma sukkan je aji jalloi di, toma sukkan aro okke. Te toma sukkan baribatte sele, hono pranire hotta no guriba, ebong hono pranire dugo no diba, te toma sukkan tebo de. Te senotte ei tomar sugotte hono prani hotta no guriba. Ar di nomborotte hono jinis sur no gorana. Sur golle hi oi? Se manuchchune sur golle gorib ondoi. Aro ekkan aro sur gorana kormo phol hi? Hono manuj dano goron, suro goron. Se manuchchun hi phol oi? Se misro kormo sristi oi, Buddho hon sen de. Dan gurinei guri birat dhoni oyegoi, dhoni oi jai, se sompottini hari jebogoi. Hoito agune tar ghor puri jebo, hoito sur dagede nijebakkoi, hoito prakritik durjoge tar sompotti nosto oi jebogoi. Hoito birat ekko danor phole majon oyegoi, birat factory malik oyegoi, tar factory puri jeyegoi. Sedokke noi na, bohut Bangladeshot ba bideshot no dega no jai na, sedokke bor bor, bor factory puri jai de, bor bor sedokke iye oi jai de, ei sedokke sur gocche ghor maje. Hono somot sur gocche, se suro phol lobbo bela degi, ar hono somot dan gocche, danor phol loi di. Ei sini olode misro ghor. Ei senotte ei sur golle nijor sompottini aji jai de. Ei senotte nijor sompotti hi jone no san aji jok. Siyen, ebong hi jone no ole yo gai hi oi, prakritik durjoge nosto no hok, agune pani nosto no hok, sur dagede no nijadok. Hono no somoy hoide nijor pojiguno sur dagede hoi jando. Ta gorot judi honor obaddo poji judi jonmani di oi, se pojigune dhon sompotti sej guri dilak gore. Bajjik manchun hoda bad do. Ei sini oi se iya suror phol sede. Hono somot sur gocche, hono ekjon motte dan gocche, danor phol no peyegi, ar suro phol no peyegi. Ei senotte onyo bare hoda bad, nijo gorot obaddo poji judi jonmo ole, sedokke somajot no agon ne? Pojigune dhon sompotti sej guri donde bap ma. Ei sini pabor phol sede, ei sini sur gocche hormo phol sede. Ei senotte ei somosto ini bekkani prokriti bisoyor jogotot ja suk duk utponno oi, prokriti ekkan karon thai. Ei ontornihito karon. Ei sen karonani olode sini. Manuchchune hobor no pan hetten sini buji no paron de ai de. Ibe olode tin, di nombor. Mane sur no golle dhoni oba ebong tomar sompotti sthiti thebo. Ibe olode di nombor pholan. Di iye sur, mane mije hoda iye sur atu biroto pholan de. Tarpor tin nombor olode bebisar kormottun biroto thana. Bebisar kormo golle se manuchchune manuj ole oiyo mittha kolonko tar obo, tarpor kusto rog, parangi, ei somosto ini nanakkan chormo rog, sini oide olode ei iya tar mane bebisar kormo gorle. Tarpor hi swami istri ole hi oi? Swami istri mitto hocche din erede. Dai mane to agon sile ki? Swami istri sangadik hocche bajan. Hono swami istri ye, a manuj to aje. Nek muk monan judo, monan judo ole je kakku ekka oi. Manjor hoda bad do. Nijor monan do yo judo, maje moddhe mili no pare. Hakke benne hoide guri, belle hoide no guri. Ten muk lole je kakku bekka obo. Hintu bekka ole je se dura karone budum badam gora guribo, bindi dore de bena de gora hoda noi. Ei sini golleyo je nage muje hojje, poribar santi nei, ta loge loge pojiguno santi nei. Ei sini olode bebisar kormo dara. Te ek dagi sini oi oi, ek dagi sini guri je hotora than, ek dagi ekkore paro pang, nage muge. Ei sini olode mane bebisar kormo bole. Tarpor mittha kolonko, mittha case, durnam, eta mui hissu no gorong. Moro somajo manuchchune edokke, manuchchune edokke hingsa goron. Ei sini olode bebisar kormo bole jodi. Senotten ei jini ini suk lab guribar sele mane bebisar kormottun mane biroto tha puribo. Bile tar court-ot case oye, mittha case, ar hissu nei. Hono manuj bujo no gore, jail hatte goi. Ei sini olode bebisar kormo bole sini oi di age. Te sini jodi pebar no sele, mane bebisar kormottun mane biroto tha puribo. Je bebisar kormo no guribo, tar oi je nege mugole tar nege moddhe okko thebo, suk thebo, tar pore manje hoj pebak, tar pore ei somosto mittha kolonko durnam ini no obo. Ini olode mane bebisar kormo no gocche phol, te uni olode bebisar kormo gocche phol ai de. Te sen nomborotte mije hodattun biroto thana, mije hoda no hona. Mije hoda hole je manuccho mije hoda hobo, te bek gule do haje sari upai jebogoi. Ar manuj ele oi hotte hi hobo, mije hoda hole angor obo. Dattun dol ni obak, tar muttun banni elibo, ta hodani manje hudu grohonjoggo no obo. Asara grohonjoggo gom hoda holeyo, sen grohonjoggo no obo. Te hono hono manuj ta honde ekkan hodai lakh lakh koti koti manuj iye on. Jemon Bangladeshot Sheikh Hasina, Sheikh Hasina hoda ole Bangladesh soler. Sen sohoje noi si. Sen ta mije hoda no hona hom obo, punyor phol si. Te jehetu manuj sason gore, jemon ikkunu Americar president hi? Joe Biden. Joe Biden je Americar president oye, iye oi te bana ta dejot na, goda dejot probab pela. Ta hodar dara iyan golle obo hor, iyan golle no obo oi, no obo oi. Tar je embakan hoda muttun je nigile ne tar je siyan bastobe rup dharon gore oi, siyan sohoje noi se, siyan tar punyo age. Siyan ei je mije hoda no hole, se mor je ekkan bakko, je ekkan probab, Se probabban sangadik gurinei sen phol lede olode mije dano hole. Jara mije dano obak, ei se mije dano no onar phole tar hodagan emon tej oide, emon grohonjoggo oide manjo sidu, mane sen tara dole dale oyon. Isen olode mije dar no ona kormo phol de. Je mije da hobo, ta hodani ei manje yu yu hoi diya, sidikke dikke tara mone guribak de. Ei senotte ei sukkani lab guribatte, mane mije da no hoba. Mije hoda ser prokar. Mittha bakko, pisun bakko, poros bakko, somporko bakko. Mittha bakko olode hi? Sottor biporit jenora hoda oi, hoi, sen olode mije hoda. Orthat hi? Sunye, te no suno. No suni, atte sunyo. No dege, atte dekko. Dekke hintu puje golle no degong. Hobor pai, hintu puje golle hobor no pai. Hobor no pene sen hobor pai. Ei sottor biporit jiyen hoda hoi, isen olode mije hoda ba mittha bakko. Pisun bakko hi? Pisun bakko olode Changma hoda jiyen pisun hoda hoi, tara do sojjana sidikke noi. Pisun orthe bed hoda. Changma hoda farak guri de hoda. Byakti byakti farak, somaje somaje, deje deje, jati jati jodi farak hoide hoda hoi dile, isen olode pisun bakko. Bujjo to? Mane farak hoide hoda hoi dile, siyen manjor pap oi. Manjor egottor hoda hoi dile, Buddho siyen punyo oi. Farak hoide hoda, esen tumi eta hoda otare, ota hoda hoide hoide, manjor farak guri no do. Siyen eta hoda otare, eta hoda otare hoi dile, siyen pap oi side. Siyen hoi no do. Siyen guri de. Tarpor poros bakko, orthat hi? Korkos bakko. Korkos bakko ortho hi? Je hoda sunile gom no lage. Orthat hi Changma hoda jaji madile. Motto gom lagibo ni? Gom lage na lage motto? Gom no lage. Tomare gel dile thaji guri gom lagibo ni? Gom no lage, gom lage no lagibo? Gom no lagibo. No lagibo. Ei tomar jemon gom no lage, ar jonore tumi gel do, ar jonore gom no lagibo na? No lagibo. Ei sen bujine buji harare gel no diba, harare faro guri no diba, eini guri no dile, oi jen sufol holung, ei sufol ami peba de. Ar somprolap jen tomar pokke ekka kothin. Guno no lakke hoda no hona. Baje hoda, jini guno no lakke hoda, sini no hona. Ei ser prokar. Mije hoda hole, ei somosto ini pholani pai oi, ei pabor pholani pai oi, dugo pholani pai oi, ar jodi ittun dure thele, ei pholani pai oi, tar mane dattun dol obak, ekdagi manuj dat dol no agonne, tar mugor seyar susri obo, tar pore tar mugottun tumba tingilibo, tar hodani grohonjoggo obo manjo sidu, sini suk no obo ni? Ei, senotte, se sukkani lab goribatte sele, mije dattun biroto thana adi. Te 5 nombor bego last sil olode, Sura Miriya Majja Pamattana Beramani Sikkhapadam. Sudu ikko loge serbo agon. Sura, sura sibe ikko, miriya sibe ikko, majja ikko, ikko pamadattana ikko. Sura ortho olode hi? Jeni ami iya guri, mane kritrim bhabe ami jeni mod toiri guri. Nesa jeti jemon hi, jemon battoi, gomboi, ba jiguno phol fruits oi je manje jadi jadi guri kritrim bhabe moli toli didai, chemical didai, mod no goron ni, nesa no goron ni, siyen olode sura. Miriya ortho olode siyen olode hi, ei, mane olode siyen prakritik bhabe dhora puribo de ai. Karon sittun iyan utpotti oide olode mane prakritik bhabe odo. Te siyen jodi prakritik bhabe sei je nesa jatiyo nesa hon golle hi, gajo hulungot, se gajo pada potte potte, phulor iye potte potte, pholor iye potte potte, gai gai dirgho din thakke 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 thakke, ini gai gai nesa oi jai. Ei siyen olode ei miriya jatiyo pudoradi age. Te majja, majja ortho olode mottota. Orthat jini hele manje paglami goron. Manjor je sense thai, se sense an no thai. Siyen olode majja. Te pamadattana ortho hi? Sibe olode pamadattana ortho Pali. Pamadattana ortho olode Bangla ortho olode promadir sthan. Promadir sthan hi? Jidu modor asor boje, mod bejon, juara helon, ei sini olode ei promadir sthan. To Buddho hotte senotten hana hoda bad di, se jagat o no jana. Se jagat gele hi obo? Icche jade, hille jade, hi obo jebe goi. Siyen ekkan. Ditiyoto olode se mod heye manucchun, sorason nesa jatiyo manucchun, tattun oporad probonota an bej. Oporad goron bej. Te sigun oporad gotte sigun ludi nijele hono ekkan duk gelakkoi, tara hono oi paron iyot, dikke dikke sigun tara sondeho tai. Te tara loge hono elo aro, te bole umuge elo, sumuge elo, pholona elo, dobona elo, te se loge tuiyo guribi. Te tui noyo gorot, bana so tara loge mijecche harone tuiyo dujot puribar ekka sombhabona thai. Ei senotte Buddho hotte, jiyot modor asor boje, nesar asor boje, gaja, mane se nesa jatiyo jinissani han, jiyot asor boje, se jagat no jana. Ei olode pamadattana. Ei je nesa jatiyo jinis sob pan, iye, nesa jatiyo pan seban golle, sigun ekka sorbonimno manuj oleyo, sigun hi? Ei pagol. Huj buj nei. Lang tang ta tang, lang tang ta bera. Tarpor hokke hi goron, hokke hana, hokke hi hubo ma, hubo bap, hissu hobor no pan, huj buj nei. Manuj ecche, te siyen mane huj buj nei, siyen olode mot hanar pap, mot hanar phol de. Te aro hi sittun ekka hom ole, mane brain loss, mane ekka ekku hi age, huj age, hintu te gome dale tar bodo shokti nei. Sittun hom ole, mane medahin. Lega pora golle, lega pora nei. Tarpor je ela, iye, je hono iye dite, krititto ani no paribo. Siyen olode je sector di ham gore, se sector di krititto ani no paribo de age. Ei siyen olode, mane, mot hanar phol age. Te mot no hele, ei manuj ele goyo, gyani oi pare goi, mane, talent oi pare goi. Te doctor ole te gom doctor obo. Tarpor te jodi engineer ole engineer, gom engineer obo, lawyer ole gom lawyer obo goi, bhante ole gom bhante obo, silpi ole gom silpi obo, te je sector-ot jai se sector-ot mane gom guri paribo. Ei olode mot no hanar kormo phole age. Ei olode mane bekkani Buddho igun olode Ponchosilun gai Buddho hotte noi, je manuccho manuj ijebe suk lab guribar sai ihokal porokal, tattei Buddho igun hoye de age. Ejenotte tomar nijor sugottei tumi jiddur pare ei Ponchosilun paleba, ei Ponchosilun palelei tei manob jibonor mane sartokota obo. Manuj je jonmo loiyo, te manob jibonor sartokota olode ei siyen ai de. Karon je ode sas puri de. Ete senotten ui jiyan no honge tomare, manob jibonor sartokota olode diyen karone, ekkan olode gyan lab, di nombor olode sodason, mane sil palana. Te senotten tumi nijor sugotte haror iye no sejo. Nijor sugotte tumi nijor silun paleba ar punyo ham guriba. Te jiyen je jiyen guribo, siyen phol pai oi, ei siyen olode kormo phol proti mane bijjej gorana hoide. Te kormo phol proti bijjej jeba, te kormo phol judiyo ba no dege, siyen je tar phol age, siyen bijjej jeinei sei, ei tumi jiddur pare kusol ham, punyo ham sompadon guriba de adi. Te tumi ecche je punyo ham goror, poribaro unnoti de golleo, iyen tomattun uddesho an olode ekkan, dukko mukti nirban. Upolokko an olode tomar paribarik suk santi mongol oi para, ebong ei punyor darai biswobasire suk lab goron para aide. Te uddesho olode dukko mukti nirban, upolokko olode tomar siyan aide. Tao tumi ei punyogan sudu ecche goccho, bana iyot thuk noi. Iyen jekke somoy bo, sekke monot tuliba. Punyo ham Buddho hoide, jeddur pare gori gele siyen monot tulona. Punyo ham monot tulile punyo ham bare, pap Buddho te manjor ogyan bosoto, bhul bosoto pap guri paron, guri than. Sini pap gurile bile mo pani monot no tulona. Ar jiyen monot tule siyen barede. Te jiyen dukkan jehetu dorkar nei, pap hamani monot jeddur pare, jut bad dito na, monot no tulona aide. Te punyo hamani jeni gocche jeddur pare, jut monot tuli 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 thana aide. Te ei je dokke guri punyo ham gurile, ei ihokal ebong porokal suk santi lab guri pare. Te tumi je punyo ham goccho, ei punyor darai tomar otite ba bortoman jibonot tomar jodi giyeti porologoto oi thele, se giyetine punyo bhakken tarayo, punyo bhak pebar moto jagat thele tarayo bhakkune sugi odokkoi, ebong 31 logo mui dekke no dekke poran bola jara agon tarayo punyo bhakkune tarayo sugi odokkoi, tomar ihokal suk ok, porokal suk ok, ei punyor darai hono ekjone dukko mukti nirban lab ok. Ei hoda.